guys. Guys, sige pag binanha dia guys. Kaon o burger guys. Pero burger o kuan maluto ikaw burger. Tukatib kay mi guys. Okay guys. Okay guys. Okay kay guys. Kuan ni wedding. Ina guys, paliti kog burger guys. Ali guys. Maninda ta guys. Maninda ta guys. Sige guys. Next customer guys. Ayaw ato diri if na customer. Tay na ay shampoo. Guys, tani tay wedding. Love tag duha. Ayaw mo away love mo. Okay? Si ate atay na adya. Oh, adya. Nadya. See? Ito na siya. Oh. Banhaan kay mi So, guys. guys. Mga customer pag gani mi Green guys. me, guys. Green mi guys. Tabian kay ni ang kauban guys. Na-leave me sa popo. Leave me sa pupo. Ay, kulopay Pero na mo dre. Ay. Para matadunog ikaw. Oh, gadangog ikaw. Pag inom nag water guys. Ika, Ah, inom na mo water guys. Oh. Inom water, guys, ha? Ikaw na pag inom nag water guys. Drink your water na. Guys, drink with water, not milk. Kaya na day. Dili ka mo drink og milk. Diha. Oh, water ni, oh. Gina pag drink ka water. Kuha with nice na cup. Sabi. Suot with hat. Drink stop toy when you're drinking. Only green stop toy. Kay green man eh. Okay, guys. Bata lah ha. Para la sa bata. Bata ni siya o bata. Kulit na kayo ni mo, Biyoy. Ay, Bata ginoo ko. ko. Bata ka, guys? Ha? Bata ka, guys? Are you sure you are a kid? No? Are you sure you are a kid? Mana to klase? Ikaw? Ikaw? Ikaw, guys? Mana? Mana, guys? Tabian kay ko, guys. Pangag lang ko. Pinangag lang ko, guys. Wedding ni guys. Wedding me, guys. Sa wedding me, guys. Pero kay katabian, guys. Toothbrush na mo. Toothbrush na mo. Kay napangag na ko, guys. Oh, look at my teeth, guys. Toothbrush na mo. Tay dirty mo teeth. Grabe ka kulit ni mo, Inday. Pagtarong, be. Awas na guys. Tay nay Tabian. zebra guys. Tabian kayo. Zebra na guys. Pagtarong, guys. Kay sakit akong paa, Na guys. ami zebra dito Sakit sa ang robot, guys. store. Oh, ikapaglingkod ya, guys. Oh, sakit akong paa ni mo, guys. Na ako zebra dito sa store. Cut to do sa table later if wala ikaw. Ikaw, Jude. Nagsiyabaw ng Naamo sheep. Diba o sheep o naamo sheep, the real sheep. How to spell sheep? Unsa pa spell ang sheep be? Wala ka tabalo? Are you sure? customer, Guys. guys. Guys, maninda dadri guys. Ali na guys. Guys, yung dala ng calculator, guys. Oh, awa, guys. Yung dala dito, guys. Guys, Ako guys, na. unti karon, guys. Guys, ali guys please. Tinaan ni Nagpakilo, oy, Kay na- please. tinaan ni zebra diri na hanta zebra. Kulit. Naapod ni giraffe, nahanpod mo giraffe. Ano yung baligya, may introduce na mong baligya, diha? Na ako'y tuna, palit na mong tuna. Na. Naamit to na palit na mo to na please. Kalingaw. Kalingaw.
guys. have tuna products here. Buy na please. Naami 2 products here. Buy na please. Saglit lang kay may nag-chat. Saglit lang. Ako replyan ng chat. Ayaw message ana ha. Ay, sabi ko, mag-reply gani. Saan? Ayaw message ha. Saglit lang. Guys. Guys. Ali na guys, please. Guys. Himo tabot without a paper, guys. Sige. Sige. Pagkakulita dyan bataan. Use color paper. Dayon. Sige, tabi sila dihaon. Ay, gavyo ni Madra. Hala, sige, tabi Dayon. Kuan. Customer guys. Ayuhag customer guys. Dayon. Kuan. Palit mo diri od flower, guys. Wala di. Di mo kay flower baligya dia guys. Unsa may baligya mo dia guys? Tuna na guys. Pag baligya ag kung paano guys? Nay flower. Palit od flower diri na apod sticker. Palit pud ani oh. Naami ani. Sige na ha. Diyon, diri sa side. This is purple. This is blue. Dayon na broken ni putabaluto ma-fix inani. Okay guys, ipa-fix. Inani oh. If na Ay, broke, nako nimo guys. Asang ballpen dire guys? Pabaruhok sa ballpen guys. Be, if asa na? nasala ikaw ani kay Excuse me guys. na Atras gamay guys. matabayad ikaw. O ba? Oh. Excuse guys. Bisa guys. Guys. Sa gamay guys. Okay. Atiya. Naku isulat o tiyo. Na si kulit. Ito. Ito o yabi. Nayabi dere. Diya sa... Di anak ko dapat pag Diya ang yabi o. Na? Kita ta sa yabi? Wala. Sabi. Wala guys. Pagbihib ka diha guys. Hagbong ka diha guys. Ah, ikul ka diha guys. Guys. Tarong diha guys. Agay. Agay guys. Tarong diha guys ba. Hagbong ka diha ron ah. Tudos Agay. to ni atiya guys. Kulit kayo ni guys. Agay. Agoy ginoo ko ni kulapyot. Pagilok ako liog. Ay, pagilok ako liog. Pagtarong diha. Nahanda ma lipstick, guys. Ito o lipstick. Naay paliton ma lipstick dumi. Naana mo lipstick? Make-up na mo. Okay, guys. Guys. Make-up na mo. With lipstick in your mouth and face. For entire body para ma-red ikaw. Okay guys, naapod me medicine 3 guys. Are you fever? Hintay guys. Gilabta na pula ni mo da guys. Excuse guys. Guys, na ay ship 3 guys. Pero oh, baba. Pero oh, naapod me pudong 3. Kaysa, nahukot ang pudong. Pero oh, pugong oh. Duha ni na pugong, nahukot na sila. Yes, two pugong. See? Look at this sheep on. This is a beautiful sheep. Beautiful na ni na sheep. Ha, guys ha, not ma. Usa ni ha girl put me. Guys. Oh, beautiful sheep, guys. Teka, ako pa na putan more clip para mag-beautiful siya. Hindi pa siya beautiful. Okay, guys. Tadad sa guys, ha. Almost there na, guys. Ako na putan. Okay, guys. Surat saglit. Ito, beautiful sheep. Ay, hindi man beautiful.
Sorry guys. Pero was okay guys. Ipa-help ni ang sheep. Na sick siya. Ikaw po sick ikaw. Tara sheep. Now na better na ang sheep. Na alive na ang sheep. Tara o. Tara o sheep o. Ipapet ang sheep o. Me to pet the sheep. If you have a pet now, ayaw ni idala. If ikaw toothbrush, palit ani o different. Or you have, Sit down. or you want. Excuse sabi. Dere ra kabi kay kitando harad sabi. Bay sa kukutan dito kay sudan Okay guys. Diha ra ka guys ha, paglingkod ya guys ha, ayaw hawa guys ha. Bilis sa kukutan. Akon Guys ha, diha ra ka lingkod ha. akon atiya. Ha, ayaw gawas ha. Akon ati. Diha ra ka lingkod ha. Guys, kuan akon ati atay napalit ud food ay wala. Guys, na si ati atay napalit ud food ay wala ni sud underwear. Atula biling doy mabalik siya guys. Dili ayaw tahawa guys. Wala pa ni human guys. Duday taayon eh. Sa may baby doy. Natulog ang baby diha. Wa siya naiyak. Dili siya tadunod. Ina siya atuli. Like guys, natulog imo baby guys. Wala mo baby guys. Ay, kamu baby, do nag-grow na mo. Daw nagkuan ikaw, mama, o papa na ikaw. Diba? Please. Oh. Nadadan si Atia guys, pero madali guys. Guys. Patay pa ni to guys. Excuse guys. Patay butang diha ning sa. Awi. Paglingkod da guys, kimahag mo ka da guys. Guys, ipalabay ang flower diri guys. Diyon ihatag nako guys. Only pink flower. Nita ud pink flower diri guys. Okay guys? Later ha, when I call you. Kuan dayon nita ud ant para sa kuan para ma-fight sa centipede. Okay guys, napasok mo guys. Napasok si Atia guys. Ikaw guys, patawaan na mo guys ha. Tawag to ni Atia guys. Pasok ko guys. Tago to guys. Lingkod ya guys, asa na ka guys? Boom! What are you doing guys? Paglingkod ya guys. See? I just threatened him. As aton po kung kay green diri. Green food ako ni dress, guys. Doon, green ako ni dress. See, green ako. Guys. Doon ko, guys. Ako ko, guys. See? Nag-grow na ako. Lingkod na ka da guys. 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 Anak, guys. Kani, guys. Guys, nani,
guys. Inani ha. Dali guys, pagkaon na guys. Hala Pagkaon na, guys, nay Kaon guys. nay food dere guys. Kaon na. Ni hapon na. Sin hapon. Please guys. Lunch pa guys. May panhapon guys. Game mo guys. Ay kita. Na TV mo guys. Lunch na. Sanay oras lunch Lucy na. Las 12 na. Lunch na ha. Kay las 12 na oh. Sabaw guys. Ako tatanaw guys. Wala may utan guys. Sabaw na lang guys. Sa utaw sa Kuan. linat ng baboy Ako guys. tatanaw sa clock. Tarong, hagbong ang kuan. Careful na ako. Lawe. Ayaw, labti na. Kam hagbong. Dari na lingkod na diri guys. Dari na lingkod na diri. I'm not kidding. Hagbong ka di. I'm not kidding. Di ka na kaya ron. Kidding ang tika ron. Kuda. Kidding. Diri. Hala, natada. Nawa na. Natuwad na si kidding. Nag-ipagaan ko bangko kay malingkod ko. Akong proper sitting. Proper sitting yan. Kaya na. Suko siya tiya. Di proper sitting. Tarong lingkod. Na. Dili tuta. Ako ang dili tuta. Ulay sandig guys. Chins ta. Inaog sa baba sa sandig makakakani mo ni sandig. Tanawanan hagbong na si cellphone. Guys. Bisa guys. Naman tumasandig guys. Bisa guys. Sandig ito to pa, guys. guys. Na? Lingkod na guys. Sige na, dali. Tuwad na si. Tuwad na si kuan guys. Sandig na ko. Hello guys. Namo sa na. Naalagi mo sa tesa. Ay na. Naamo sa stool guys. So, kay lakaw-lakaw guys. Kamera dire guys. Ako sa next stool guys. Ato na mo sa stool guys. Yawa ni. Ato din. Also guys, Sige na. na-open Paspas og kaon guys. Ato sulod dire para ma-swim ikaw dya sa water. Ay sigtabi tumatukan ka. Nami tayo ni nasa baw guys. Wait lang. Ipaluto ni guys, okay guys? Ay sa pagsigtabi kay matukan ka kaon sa isag sigtabi. Tabian kay ko guys. Isag kaon ko guys. Sige, tabi lang gihapon ko guys. Perfect na akiya. Perfect na. Perfect na. Perfect mama. Perfect. Ay pagkuan kay ato na ikat bi kay gamit ko kuan cellphone sabi. Wait lang, basa akong kamot man. Hikap sige nya na lang. Basa akong kamot, magpilit-pilit akong kamot. Kaon sa mi guys. Napasok ko guys. Joke lang guys. Na guys, ano paso guys. Pasok. Joke lang na pa joke lang. Straight ay pag binuktot ka na daghan tang buktot kung binuktot ka. Ni boy. Si Kuya ni Boy? Oh. Wala diri si Kuya ni Boy. Oo, tana ba? Man si Kuya ni Boy din na taka naman pa man. Ay, Kita na ka. Kuya ni Boy di ay na aday ka da Kuya ni Boy. unsa man kuya. tadya? Unsa man tadya? Twini boy. Lagi Kuya ni Boy na Apil lagi. lagi ikaw dya, twini boy. How to honest lang. Tawa lagi kay lang. Man mo kuan open. Namo kakail kita anday niya si Kuya ni Boy. Saan ba niya gagawin? Wait lang. Kaya nagkuan akong phone. Kuya ni Boy, nagunsa daw ka diha. Kuan, Kuya ni Boy. Kaun daway twini boy. Abtik ay kung mata Kuya ni Boy. Ala. Bilin man ko day Kuya ni Boy. Kini palit og kuan, linatan si Atiya. Ako ibilin Mabawi pila-pila. Spas. Dagan-dagan may dire Kuya ni Boy. Kay kamera man dire. Dadan ni. Inani pa dadan.
Tindog jud kay ipakita. Tindog. Tindogan. Gi mahagbong ka diha ron ah. Anak, mi nadadan sa init. Si Pata jud kay ni mo. Pagdali oh. Kasipat na to. Digin may mahudtag kasipat. May mahudtag kasipat ani darling. Hindi siya na ano. Napaso akong kamot. Siya pa'y napasok. Nga ako'y napasok ganina. Napaso akong kamot. Joke lang. Joke lang. Diha lagi mo sa joke lang. Pasok mang kamot ko ya. Joke lang. Kaon ra man pahilom nimo. Banha kay ka. Ang Ay, web, dara. ang webbing, Onya na lagi magtabi, matulon, pastilan oy. ito ang mapicture mi o webbing bahapon. Webbing mi o webbing ko o webbing. Tulon sa food. Swallow your food first. Swallow some food. Abde kay siya, dali kay siya kita sa kuan. Dagway ni mo diha. Naku yan ni boy oh. Nga daw ka diha. Tulokoy kayo. Man, nahilom kay nagkaon. Natuloy na po kong Bakanti ng bakba. boy. Sige. Si. Na ato rainbow ana. Dadhan taayo dito sa Sige na, balay. sige na. Water. Ito, water. Sige na. Sipat ginato lagi eh. Di mo hagtag kasipat ani. Nagdala una oh. Hanggang kayo. Okay kay pas-pasog inom. Hirit pag yun. Kaman si Ate Jo na uli god ko yan ni boy. Kami uli house ron. Faster. Sige na. Mana? Faster. Tubig, dadhan tayo. Oh, sige, very good. Daghan na. Ikaw ingon. Inom mo tubig, guys. Ikaw di wag inom. Way, klaro na. Kini boy, inom tubig, kini boy. Di ko yan ni boy na dyan ka. Slow connection na sub. Wala atong wifi. Kaon na ha. Anak man ikaw, kaon man ikaw. Ingon ba to siya diha o? Hati kayo. After eating, tayo mag-drink with water. Hilom na pod. Kay butangan na po pagkaon ng bakba. Pas talaga. Oo, nitabi na po na masasugaon. Nabag si Kuya ni Boy. Saglit lang.